Sayang. Coba, coba. Hancur. Out. Out. Nah, padahal ada ini, kalau kita tahan itu. Pokoknya masuk itu semua sama. Pulang kampung. Halo. Iya. Komandan su bilang mas pakai sepatu. Mas, permisi, permisi. Saya main lagi ya. Keadaan sama lagi, keadaan. Ya? Bagaimana, bagaimana itu? Seng dapa. Seng dapa. Coba maksudnya bicara dulu, coba itu seng bawa apa-apa. Apa itu apa gimana, Kak? Oh, begitu. Terbalik. Minum teh lai. Ini Ini juga anak muda sih main kan. Anak muda itu. Ayo. Beta kalah dari dia. Maju dulu, maju. Ngomong ini dia buka ini. Kurang lebih. Yang Arab apa ya? Yang Arab kan? Arab tadi ini. Yang Arab. Beta tuh ada di situ. Iya, betul. Beta tadi mau tanya dia tadi. Apa itu, Bang, apa? Palembang. Beta mau tanya tadi. Beta mau bilang posisi kenal sih, cuma dia bilang, "Saya pung kaka di mana?" Kurang ajar. Kurang ajar, ini tua ini. Eh, Imran, saya pulang sudah, Imran. Masih banyak. Sampala e. Yohana mati Messi. Isabella. Jago mas. Ya? Habis lah. Air madu. Air madu. Madu Arab. Biasa kita biking. Cepat. Out. Mance belajar dari pengalaman. Su dua. Pengalaman apa dulu? Su dua e. Datang. Masuk. Satu tugas yang paling. Dia yang mati. Itu yang beta tinggi yang mau ini. Nah, kalau yang satu, baca satu. Sampai di rumah sakit masih sempat kasihan tuh. Yang satu kali dia sumbu. Selesai. Iya. Oh, talalu paksa di lapangan. Mungkin, Pak. Maksudnya mungkin dia pulang kerja kurang istirahat. Karena sampai jam 5.30 kerjanya dan Iya, mainnya bagus itu. Ini. Oh, iya, mainnya. Lawan siapa sama siapa? Dia sama Mato. Mato, Mato. Baru saya dari rumah. Dua kali. Yang luar, Yang sekarang ini masalah, kalau dia datang, kalau bilang makan, meninggal itu, sudah meninggal. Bingung sih, saya bilang, Bapa Kole bagitu. Su biking diri kata su tua, su masih muda. Lima kali, Pak. Lima kali maeng. Lebih tua dari katong. Sebenarnya sudah mau pulang. Cuma karena tiba-tiba hujan lagi, ketua bale berteduh, dia panggil dia maeng lai. Ayo, sampai di rumah, dia pung kacil beli nasi, ini beli nasi padang, belum sempat sentuh. Makanya, beta bilang lain kali.